اللهم صل على محمد وآل محمد. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн дарсыбыз Нурул Якъиндан, история китапдан 50-нчи дарс. Бу продолжениясы гетген дарсны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню узукъары Зайнапны къатынлыкъгъа алды. Зайнап Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю сакълагъан, ай, нечик айта огъар, сакълагъан яшны къатыны эди. Улан деп оьзюгер этген. Тек Аллагьу Таала гери урду сакълагъан яшланы улан деп оьзюню герти уланын. Герти уланны къатынын къатын этип алма ярамай. Амма сакълагъан уланны къатынын къатын этип алмагъа да ярай. Тек болса да арапларда бек, бек эрши гёрюнеген зат болгъан сакълагъан яшны, сакълагъан уланны къатынын къатын этип алып къоймакъ. Гьали шо иш де болгъан сонг, гетген дарсгъа тынгласа, англажакъ онда болгъан затны болгъан кююн. Баягъы историклер, яман къасты бар адамлар шу хабарны эшитген заманда, أقوالا, алай сёзлени айтгъан, оьзю иманы бар адам айтмайгъан кюйдеги, имандан тайышгъан адамлар, айтагъан затны гьакъыкъатын оьзю де англамайгъан адамлар, тюз кюйде ойлашып билмейген адамлар айтса тюгюл. Яда оьзюню бир яман къасты бар, бар затны биле, англай. Не деп айтгъан олар, о адамлар, историк агьлю бу хабарны эшитген заманда? أن رسول صلى الله عليه وسلم деп айта, Аллагьны элчиси дей, бир гюн шо Зайдны уьюне къонакълай баргъан деп айта. Баягъы Зайдны къатынын случайно гёрюп алгъан дей, Зайнапны. Ел дей, رفعت الستر عنها дей, шондан баягъы занавеска болгъан буса ярай, занавеска ачылып, шону гёрюп алгъан дей. Гьали бу хабар ялгъан хабар экенни англажакъбыз. فوقعت في قلبه, шо заман Зайнап Пайхаммар алайгьиссаламны юрегине тюшюп къалгъан дей, ошатып. فقال سبحان الله деп айтгъан дей Пайхаммар, субгьаналлагь деп айтагъанда йимик. فلما جاء زوجها, Зайнап оьзюню эри уьйге гелген заманда эрине айтгъан: «Пайхаммар шулай мени гёрюп алды, субгьаналлагь деп тамаша болду мени арывлугъума», — деп. О заман Зайд баягъы Пайхаммаргъа бек сюе чи, Пайхаммарны абурлай. О оьзюгер борч гёрдю дей, فراقها, гьали шу Зайнапдан мен айрылайым, Пайхаммаргъа болсун. فتوجه, барып деп айта Зайнап, Пайхаммаргъа хабарлагъан оьзюню къастын, айрылма сюеген. А Пайхаммар алайгьиссалам ону гери ургъан деп айта, айрылма деп. وهذا مما يكذبه, шу затны ялгъан экенин биз нечик билип болабыз? Биринчилей, арапланы къатынлары لم تكن قبل ذلك, бусурманлыкъ болгъунча, бусурман болгъунча бетин яба деген зат болмагъан. Гьижап болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалам узукъары чы о Зайнап. Ону гёрмегенми дагъы, о гюн гёрюп, субгьаналлагь деп айтмаса? Ондан алда да гёрюп тургъан чы ону. Оьзю Зайнапны Зайдгъа берген къатынлыкъ этип, Зайдгъа шону къатын этип ал деп айтгъан да Пайхаммар чы, алайгьиссалату вассалам. Онча бек ону сюе болгъан буса, ону ал деп айтажакъ эдими огъар? Оьзю алар эдими башлап? Свободный эди чи о. وهي بنت عمه дей. Агъасыны къызы эди. Случайно шо занавеска ачылгъанда тюгюл эсе гёрмесе, дагъы вакъти гёрмегенми узукъарын? Шо ялгъан. ومن هنا ومن منا يتصور, сонг да биз къайсыбыз ойлашып болабыз? Инг де халкъны сыйлысы, ой, инг де халкъны сыйлысы, халкъгъа айтагъан, Аллагьдан элчи болуп гелген, олагъа Къуранны охуйгъан эртен де ахшам да, لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа да айта, бары да муъминлеге де айта. Гьатта Пайхаммаргъа айтгъан зат бары да муъминлеге. Вёрегиз, гёзюгюзню узатып къоймагъыз деп халкъгъа насигьат эте Пайхаммар алайгьиссалам эртен де ахшам да. Башгъа къатынлагъа, эри бар къатынлагъа, яда ят къатынлагъа, дюньяны затларын сююп. Сонг оьзю барып, оьзюгер табиъ болгъан бусурман адамны уьюне гирип, ону къатынына барып случайно къараймы? Яшыртгъын къараймы? Сонг ону къатын этип алма сюеми? إن هذا الأمر, шу иш, عظم تشعر بذلك صدورنا. Бизин юреклерибиз къабул этмей шону. Простой адамны оьзю айтагъан затына къаршы чыкъса, шогъар да айып. А нечик болажакъ? Лап да айыбы ёкъ адам, бары да асил къылыкъ жыйылгъан адам, бары да историклер, гьали историяда айта чы, 100 адамны биринчисине салгъан Пайхаммарны, лап асил адам деп. Шо адам шолай этип, субгьаналлагь деп айтып, шону къатынына къарап, шону салгъанны сююп болуп болагъан зат тюгюл. Гьакъылгъа да къыйышагъан зат тюгюл. Лап да иттилиги де гючлю адам, гьар затны ёлун, ёругъун билеген адам, Аллагь оьзюню макътагъан Къуранда: «وإنك لعلى خلق عظيم». Сен, Мугьаммад, уллу асил къылыкъны есисен, дей. Уллу асил къылыкъны еси Аллагь шагьат болгъан сонг, огъар биз эсибизге геле къалма яраймы, пайхаммар осал затны этип къоюп бола деп, яшавуну бир сама? Ёкъ, азана. لا شك, шеклик ёкъ, أن هذه الخرافة, шу сказкалар, مما يلتحق, алдынгъы бириси ялгъанчылар къургъан сказкалагъа ошай, гъараникъ деп айтып. Динни душманлары салгъан етишмек учун оьзлени яман къастлар. والحمد لله, Аллагьгъа минг макътавлар болсун. Шолар этген затлар бизин Аллагьдан гелген Къуран аятлар да шолагъа къаршы ва бизин гьакъылыбыз да къаршы. Шогъар бизин азгъына да шеклигибиз де къалмай, пайхаммарны юреги таза болгъан, Зайдгъа да ва Зайнапгъа да тек Аллагьны буйругъун болдурмакъ учун, Аллагьу Тааланы шариаты алгъа чыкъмакъ учун, адатлардан, халкъ шо адатдан тартынмайгъан болсун учун пайхаммарны, Аллагьу Таала огъар гёре муна кёп арты булан муна Къуран аятлар тюшген. Шо гьакъда биз алда эсгерген йимик, Аллагьны болгъанлыгъына. Аллагь гьар бир затны ёлу, ёругъу булан англамагъа бизге насип этсин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.